Bakasih aku nan babarikan hingga dan lupujuk badan diri sambil apa nan baguriakan alanya para mengkoden rasukahan sambil apa nan baguriakan alanya para mengkoden rasukahan jauh menjauh dan bujuah hati elo dan paiman jauh diri datalo badan di mana buangkan wajahnya luko nan ada turiakan datalo badan di mana buangkan wajahnya luko nan ada turiakan untung buat tamu wow beluko luko decinto nan salamuko dakaden silau cari tolamu biana mangasan di badan diri dakaden silau cari tolamu biana mangasan di badan diri meminta denayunan kuasa ringankan beban di badan diri biarlah tanang jalan denaiko mencari ube luko de cinta jauh menjauh dan bujuah hati elo dan paiman jauh diri datalo badan di mana buangkan wajahnya luko nan ada turiakan datalo badan di mana buangkan wajahnya luko nan ada turiakan untung buat tamu wow beluko luko decinto nan salamuko dakaden silau cari tolak
sendiri.